A veces el cambio más poderoso no hace ruido. Nadie se entera cuando dejas de permitir lo que te drena, cuando empiezas a retirarte de lo que ya no vibra contigo. Elegirte duele, incomoda y a veces se siente solitario, pero no hay mayor paz que la de ser fiel a tu propia voz. Aunque otros no la entiendan, no estás fallando, estás despertando. Y despertar, aunque sea en silencio, siempre es un acto de valentía. Hoy, sin prisa ni presión, podrías dar ese primer paso. No para demostrarle nada a nadie, sino para vivir con coherencia, desde dentro. Y eso, aunque no lo parezca, cambia todo.